mau main walhab nih. Itu aku lumayan bisa ya guys ya. Tapi ini yang versi jagonya. Kalau nggak versi biasa pemula kan gini guys, hap kan gini. Versi pemulanya kan ya susah. Dan ini yang versi susahnya ya teman-teman ya. Oke, hap gitu sih guys, saya hap gitu loh. Hap. Oke, mantap. Ini kalian jangan bilang aku jago ya guys. Kayaknya aku tuh ini kayak ngerasa tuh aku biasa aja sih. Kadang itu kayak aku tuh bisa tidak gitu guys. Jadi kalian nonton aja baik-baik. Oke, begitu ya guys ya. Itu ada guys, ada yang bisa enggak, soalnya kan ini kan itu susah. Oke, bentar. Bentar. Ini juga bisa gini loh guys, gitu. Tapi ini tuh yang versi pemulanya tuh gini. Hap gitu guys. Nah, kalau gini tuh jadinya tuh nggak bisa wall free guys, karena itu pakai cara pemula. Kalau kita pakai cara jagonya itu kita tuh bisa wall free guys ya, tuh bisa kan. Nah, ini nanti ada wall free guys. Gimana sih? Ih, nggak bisa. Jadi guys, kita kesini ya. Bentar. Kita kesini. Di sini tuh ada ini tangga. Kalau kalian nggak bisa kayak gitu. Oke, kita mau ke wall flicknya itu ada di mana guys? Guys, gitu guys ya. Kalau versi jagonya tuh begitu. Oke, mantap. Cuma buah-buahan dulu dan Naila suko macaria udah bakawan rasa pengaruh jangan jujet nanti laba. Oke guys, ini ada wall flick kan, kalian tadi kan gini guys ya, hap gini kan, dan aku tuh bikin hap gitu, jadi tuh kayak terasa jago gitu loh guys. Hap. Nah, ini wall flicknya ini tuh gini guys caranya ya. Tuh. Yang baru pemula hap. Aduh, aku juga gak bisa sih. Ya aku lumayan bisa guys, tapi ini tuh kurang cepat gitu ya. Hap. Kayak tunggu. Hap. Bentar guys.